Qias neeg tiag tiag li peb lub dab, zoo ib yam no xwb twb tuaj pwm. Tuaj pwm qias neeg tiag tiag, peb lub dab no ces peb pais kaw puag pem tshav twm lawm peb lub dab no. Peb lub dab no mas nws tsis muaj leej twg ua li lawm, tuaj tuaj pwm. Yog kom lawv siv ces lawv muab ntxuav li no, muaj muaj av thiab, qias neeg kawg li. Dab no mas hnyav hnyav thaj tsam 10 leej nqa lawm. 10 leej na, thaum nyuam qhuav kaw los ces 10 leej na, zaum no ces tej zaum thaj tsam plaub leej, tsib leeg nqa los yeej tau. Nim no ces muab cov txhuv cub siav li no ces yuav coj los tuav na. Coj los tso hauv dab no ces coj los tuav. Ces muab tuav kiag lawm, muab tuav kom lwj lwj mam li muab rau rau hauv nplooj coj pes puab na. Twb yog os. Muab kuj tau nplaum nplaum ces yuav tuav no na, sib sib tuav no thiaj lwj na. Leej twg noj duav ncuav dab ces yuav tau saib saib peb yom, saib saib peb yuav xyaum tuav no thiaj tau noj na. Leej twg tsis muaj dab tuav ncuav los tuaj tuav tom peb no. Peb lub dab tuav ncuav no loj loj kawg na. Lub dab no yog dab siab zoo na, nim nkauj siab dawb na lub dab no na. Ntev mas tuav ib zaug ces me nyuam yaus coob npaum no na. Leej twg tuaj tuav ncuav no mas npaj ntau ntau tuaj tuav xwb, peb cov me nyuam yaus no mas coob coob kawg li. Coob no na, dab ncuav no ces tias yuav tuav coj yuav tso peb ib tug nyuam ntxhais plig yom. Coob coob kawg li. Cov phooj cov ywg nej ho pab pab caum caum saib saib peb thiab na. Tuav tsuag tsuag, dib tuav dhau dib txias lawv tuav tsis mos. Poj niam tuav ncuav, tuav ncuav tiv nag qawv li, los nag loj tiag tiag. Muaj zog tiag tiag. dau, muab rau coj los puab no, coj los puab no. Laib no, muab cov qe hab cov nplooj no coj los puab. Ntshe puab cas. Ntau tiag tiag. Noj tsis tau to lawm xwb os yog. Noj tsis lawv tiag os. Noj tsis tau no.